Fy enw I yw Owen, dwi'n gweithio fel parcmon I Parc Cenedlaethol Arfordir Penfro. Felly fel rhan o'n swydd, dwi'n helpu gyda tîm o bobl eraill I edrych ar ôl rhan gogleddol o'r Llwybr Arfordir fan hyn yn Sir Benfro, sydd yn golygu bod fi ar pleser I gallu dod mas fan hyn yn aml I cerdded a tseco am pethau sydd angen I wneud. Dwi wedi bod yn gweithio nawr i'r Parc Cenedlaethol ers dros 20 mlynedd, fe sy'n ffodus iawn pan oedd y parc yn ailstrwythuro I gael swydd fel parcmon yn y gogledd ar ôl wneud gradd yn astudiaethau'r amgylchedd, a dwi wedi byw yn yr ardal ers hynny ac yn mwynhau yn fawr iawn. Dwi'n mwynhau y swydd hyn yn fawr iawn. Pwy all ddim mwynhau bod mas tu fas, beth I fod pob dydd trwy'r dydd. Mae'n cadw fi'n ffit ofnadw, sy'n eisiau fi becso pan dwi'n mynd gytre beth I fe mas I wneud mwy o ymarfer corff. Dwi'n cael awyr iach, dwi'n cwrdd â llu o wahanol bobl, o wahanol oedrannau, a ydy mae'n swydd pleserus iawn. Yn sicr, mae'n bosib gweld pobl ar y llwybr trwy gydol y flwyddyn erbyn hyn, felly pan dwi'n mas yn gweithio gyda gwirfoddolwyr neu'n cerdded ar ben fy hunan, dwi'n cwrdd â pobl yn fynych. Lot o nhw moyn stopo I gael chat bach, a mae'n hyfryd siarad gyda nhw I weld ble arall maen nhw wedi cerdded. Sawl un yn cerdded yr holl llwybr o un pen i'r llall, a mae hwnna'n gret. Y peth hyfryd o bytu'r Llwybr Arfordir fan hyn yng Nghymru yw mae'n galluogi chi I darganfod y llefydd tawel na, bant wrth bob un arall, gadael y traethau, lan i'r clogwyni a mewn milltir neu ddwy, gallwch chi fod ar ben eich hun, golygfeydd godidog, neb I weld hyfryd, a sim lot o llefydd gallwch chi wneud na Mhryden.